Og meðan heimsbyggðin bíður eftir bóluefnum við COVID-19 gegnir UNICEF lykil hlutverki að gæta þess að fátækari ríki heimsins verði ekki skilin eftir. Til þess að stöðva útbreiðslu sjúkdómsins þarf að tryggja það að öll ríki heimsins hafi jafnan aðgang að bóluefnum. UNICEF mun leiða innkaup og dreifingu bóluefnana fyrir hönd COVAX samstarfsins til yfir 90 lág- og millitekju ríkja og auk þess aðstoð efna meiri ríki við að útvega og dreifa bóluefnunum. Markmið COVAX að tryggja 2 miljarda skammta af bóluefnum fyrir lok ársins 2021. Okkur treyst fyrir þessu stóra verkefni því að við vitum hvernig á að framkvæma það. UNICEF nú þegar stærsti kaupandi bóluefna í heiminum. Við sérfræðingar í útboði og dreifingu. Við sérfræðingar í köldu keðjunni. Við komum bóluefnum á afskekkt svæði, til barna á átakasvæðum með öllum leiðum, hvert sem þarf. Því við vitum að bólusetningar bjarga lífum. Á hverju ári bólusetjum við og samstarfsaðrar okkar hátt í helming allra barna gegn lífshættulegum sjúkdómum. Nú þarf allar hendur á dekk til að útrýma COVID-19. Þetta stærsta verkefni UNICEF á sviði bólusetninga fyrr og síðar enda aldrei jafn mikið verið í húfi. Bóluefnið tilbúið, komum því til skila.